Oktumnai media channel lokno tai jotto nai tongnai khapni ta khuktai bukhuk tai okra sakrangno bahanya hambai ko khai si khapni ta khuktai bukhuk song sung jotono saimano sini bwskangni 2 tarigo sini bot gononani sal o salno ruk sawina ang kokse thani salani bagai tini media rokno maringka ko khai si ta khuktai bukhuk song sini bwskangni je 2 tarik belakheno nangkok mani sal o salno sawni kok thaise thani ami sono busango sawane sung nokha thanai 25 বছর ago plus bigoto 5 বছর bo nokha kabangma rajnitik dol lok je kono party phano jodi applying khangkai tai kubuni rajnitik dol lok no violence khlaima rok rabat bagan sok laima rok takok bulai laima rok oba hairok sunuk jagai to abono ang kobungna musungo sini বিশেষ khlai sini jogaibari elakar basi no tai probod nagor elakar basi oba haike sung kobungna musungo je sini je party phano applying phaitung matha phano phaitung BJP phano phaitung CPIM phano phaitung tai je kubun party phano phaitung jate sini shanti sini poribesh no sung bahake kesang ke naraknai aboni bagai ang joto lukrokno koboknai party tini tongo khana thangnai party bai sungkono সম্পর্ক নারাgai mania sini je thiasa sung bahake sini parano bahake unnoti khlaitangnai bahake develop khlaitangnai abono se sungmana harnai sung tini party bai ang BJP phaikya ani nok tokrupka ani rabat bagan sokka abo bai sini solution ya abon bagai khapni dakhuktai bukhuk song sung saimano sini CBS ini exam bo buskani je o 2 tarik no klayo jeto exam bongi tongmaba engkai sung oba herogaso hoi huliang le yawnyo kesang ke sini santino narak lajani bagai ang asungno jotono no oba mong narak jaro ye media persona hambai janago dai elaka basi akra ansai akra chakra tai anse kusuko bang rongno ba hambai yakar tamoni himale sung nukha je political ni okologo himlai nai jati no jati siniya takno takok siniya kebno sarmaniya surup tamo ka pawani okologo khachik lai sung emon obostha kalakha kintu political tongnai kintu political jora political abo lai thangka bwskangni 2 tarik je chongbari abo to kaisa jidinai hoyto tipra matha jidina heke BJP jidina heke CPM jidina jidi pheno sung bulai toglai injawoi sine elaka no tamke nai thori talangnai abo chingni priyas makhaine tamke bwskang chini sobche boro doroni kotor ke chini bwskang ni cherai rok generation borok chungno chati sokma heke kachung ke talangnai ke porikha chini CBC madhyamik 12 exam porikha choli tongo abono na harnya sung elaka no shanti tamke tirnai jotto baino yagromnai tamoni ni boksak hiawoi bo BJP hiawoi a shanti probesh অশান্তি খালাইয়াবো जों आजि जे इलेक्शन जे आगेवो जेबा मिलि तंलायो आबो हायखनो जों निर्वाचन पाइबो मिलि मा तंनाय हायखेसे जों जे कुनु फनो हिंदी जसपनो हिंदी जों हायगे उनुक्ति तुबिमाया एलाका शांति तुमना के मेन के मिलि तंना नांनाय कान बाय कान आबो से मेन फैक्टर शांति कायसानो तला खिकलाय बुय तगिले जों शांति तुबिमाया कायसा करि जाके नक्ति सबो এমন খাবলে গত 18 নক সকলে মানে রাবার কাছে সকলে যেমন কিন্তু আ ইলেকশন তো যারা মন্ত্রী মিনিস্টার ব্যক্তির সাথে উনি থাকা কিন্তু আ বরক তিনি আ জাগানি কাছাই ফাইমে আঙি দङ বকস্তকে নক তাংমানি বকস্তকে রাবাত কামানি আবো ব বসাবতি বিনবো কাছে স্বপ্ন দङ ইমাং দङ আবনো তৈ ব বসাবতি কাছে তৈনে নাইথক সংকানো উন্নতি খালাই তালাংনা মুজুমানি দङ geseng jodin tomung no mahai khlai kle seng bono yakti sai nosto khlai ma haingo abono ang sini elaka basi tai jot to nai tongnai rongno ma sokobogo je omi channel no nai tongnai rongno kobogo jotto borok taku buknu kobogo bulai toglai please ang had yak romo mahai bulai toglai jibono tak khlai di tang lai jadi seng tam ke nai thoke talang manai sini bobishot omose seng nai ha ke seng kutu kai manai asik jaraknya ang kom kok saunya ang media no hambai ya pharirbo paikya